2019'da İsveç'te bir GA8 Airvan trajedisi yaşandı. Uçak Umeå'da düştü ve ne yazık ki 9 kişi hayatını kaybetti. Havacılık tarihinin hüzünlü sayfalarından biri, 2016'da Bastil Günü kutlamalarının dehşete dönüştüğü bir an, Nice, Fransa'da bir kamyon kalabalığa daldı. 86 kişi hayatını kaybetti, yüzlerce yaralı vardı. 2015'te NASA'nın New Horizons aracı, Plüto'yu ilk kez ziyaret ederek Güneş sistemini haritalamayı bitirdi. Bu evrenin sırlarını daha derinlemesine keşfetme yolunda dev bir adımdı.